Hai, hari ini saya akan unboxing air fryer dari Mito AF1. Nah, seperti apa sih isinya dalamnya, nanti kita cek ya. Dan kenapa saya pilih ini? Karena beberapa review sih bagus, dan kemudian punya listrik hanya menghabiskan daya 650 watts, dan itu at least kecil ya dibandingkan dengan air fryer lain yang bisa 1000, 2000, bahkan 2300. Dan air fryer kan pasti akan kita gunakan setiap hari supaya kita makin sehat ya kan. Jadi pilih yang hemat listrik. Oke, cekidot, cek. Saya belinya ini di official store-nya mito.id. Dia ada di beberapa platform e-commerce di Indonesia juga. Silahkan cek, sebelumnya bisa cek IG-nya juga untuk tahu official store-nya di mana saja. See you ya di next video. Saya akan bikin video bagaimana saya menggunakan air fryer baik saat masak ikan dan juga beberapa masakan. Tunggu ya. Tonton sampai selesai ya teman-teman. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. See you. Ini aku pilih warna putih. Jadi sebenarnya dia ada dua warna, ada hijau toska sama putih. Nah, aku lebih milih putih karena lebih keren gitu ya kayaknya. Jadi pilihan warna sih selera ya teman-teman. Ini ada manual booknya. Lihat manual booknya sama kartu garansi. Kita coba lihat ya. Aku belinya dari official store-nya Mito ya. Oke, kita sediakan kardusnya. Mungkin kita tes ya. Pendek sih di belakangnya. Ini untuk kaitin kabelnya seperti ini. Kita coba deh. Oke. Ini bagus, sudah granit gitu. Besok kita coba ya.